Selebra aniversáriu PNTL ba dala 25, nakonu ho intervensaun polítika, ho desizaun polítika ne'ebé maka'as, liga ba promosaun tranzitóriu membru PNTL sira. Deputada bankada opozisaun PLP lamenta ho instituisaun PNTL ne'ebé daudaun ne'e nakonu ho intervensaun polítika ba iha promosaun tranzitóriu PNTL sira. Tuir nia, Ministériu Interiór haruka PNTL taka sai naran membru sira, no promosaun ida-ne'e sei hamosu problema iha instituisaun PNTL rasik. Tanba asesór ministru nian mak halo desizaun hodi deside kona-ba lista promosaun, enkuantu komandu lakon tiha ninia autoridade. Aleinde ne'e, promosaun ida-ne'e la tuir regras promosaun nian. Tuir informasaun ne'ebé sira hetan katak, lista sira ne'ebé sei hetan promosaun ne'e tanba koñese malu no afiliasaun partidária, mezmu instituisaun PNTL ho F-FDTL ne'e tenke independente. Katak, sira ne'ebé hetan promosaun ne'e hetan promosaun tanba koñese malu ou tanba afiliasaun partidária ruma. Mezmu ke ita hatene katak PNTL ho F-FDTL ne'e, sira tenke independente, maibé husi nomeasaun ida agora daudaun promosaun tranzitóriu ne'e, barak maka iha interpretasaun ida katak ne'e nomeasaun na baze de kór partidária. I sé mak hola fali desizaun hodi hetan promosaun ne'e la'ós komandu, i komandu ninia desizaun la iha, no komandu nia podér kuaze la iha, i asesór iha ministériu mak hola fali desizaun. Entaun, ko'alia membru sira ne'ebé mak husi kraik ba hotu iha nivel topu, no sira ne'ebé maka iha estrutura, estrutura ne'e halo bubu tiha iha klaran. Entaun, la hatene sé mak atu komanda sé, tanba númeru ne'ebé mak sira halo promosaun ne'e deskontroladu tiha. Entaun, ida-ne'e maka agora daudaun ne'e sai hela problema iha PNTL nian. No kompara ho instituisaun Estadu hotu-hotu. Tanba ho promosaun ida hanesan ne'e ne'e, klaru ke tenke ajusta mós ninia saláriu bazeia ba lista salariál ne'ebé maka governu determina. Depois, ofisiais sira iha nivel topu sei barak liu, sira barak mak sei la iha kargu, no mós fatin atu tuur la iha, i la hatene sé mak atu lidera sé, no seluk tan, no mós ida-ne'e sei afeta ba Orsamentu Jerál do Estadu, liuliu ba saláriu nian. Ne'ebé ita selebra 25 anos, maibé 25 anos ida-ne'e desizaun polítika ho intervensaun polítika mak maka'as ba promosaun tranzitóriu ba PNTL sira. Nune'e ami lamenta tebes situasaun ne'e. Parlamentu lamenta ho aktu hirak-ne'e, tanba ne'e husu ba governu liuhusi Ministru Interiór tenke toma atensaun hodi haree situasaun sira ne'ebé la tuir regra ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.